«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Свидетель. Шаһит. Основной свидетель. Төп шаһит. Основной свидетель. Төп шаһит. Основной свидетель по делу бывшего вице-мэра Уфы дал показания из Италии. Өфөнөң вице-мэрына ҡаршы Италиянан тороп төп шаһит күрһәтмәләр биргән. Основной свидетель по делу бывшего вице-мэра Уфы дал показания из Италии. Өфөнөң вице-мэрына ҡаршы Италиянан тороп төп шаһит күрһәтмәләр биргән. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».